Guys, di sini aku pengen buat clear slime. Di sini udah ada lem final ya, tuh lihat ya. Kelihatan kan? Di sini kita perlu stick. Ini slime activator dan juga ada aqua. Ini slime activator yang parfum gitu, jadi yang wangi ya. Oke, let's get started. Kita mulai aja ya. Nah, pertama-tama kalian itu aduk lem finalnya pelan-pelan banget sampai air bubble itu nongol sedikit. Nah, udah segitu, udah begitu tambahin air sedikit aja, setengah dari lemnya ya, jangan terlalu banyak airnya karena bisa nanti lemnya bisa jadi sticky gitu. Dan aduk sampai rata. Kencang-kencang juga nggak apa-apa ya, soalnya ini udah ada airnya. Kalau udah ada airnya dia lebih susah dapetin. Ini dapat slime activator ya. Tambahin slime activator yang ada parfumnya, beberapa tetes aja, ini biar wangi ya. Terus kasih slime activator yang clear aja, nggak ada yang mana ini, sampai dia kayak ngikutin sedikit. Goyang-goyangin, terus aduk. Ini udah jadi, masih clear gitu juga ya. Dan ini bukannya jorok ya guys, tapi buat lebih ngeratain lagi. Bagus banget. Bagus banget ya guys. Oke, itu waktunya drying sebentar. Oh ya guys, ternyata selama ini belum jadi final texture. Jadi sekarang aku pengen buat dia jadi final texture. Nah, buat bikin dia jadi final texture itu kalian harus main-main slime-nya. Aku pengen buat kayak slime yang di pabrik gitu. Dia tuh nggak terlalu wangi, dia tuh nggak terlalu stretchy, udah tuh keras. Nah, yang ini kayaknya aku bakalan buat slime ini jadi yang kayak begitu. Ini air bubble-nya nanti dia bisa
kalau baru sebentar dimainin dia langsung cepet banget ininya kelihatannya air bubble-nya. Kalau yang pabrik gitu, kataku sih yang aku temuin yang ada wadah smell itu, dia itu dari pabrik. Jadi itu dimainin gini-gini aja. Tapi ini suaranya bagus ya. Dan main-mainin aja terus kayak begitu sampai dia ke final texture. Oke guys, di sini ada slime activator. Nah, di sini kita pengen buat instan clear slime. Di sini ada lampu final. Dan di sini ada slime activator. Kita tuangin ya lampu finalnya. Tapi satu hal dulu yang harus dilakuin. Sebentar ya. Di sini kalian ngebutuhin wadah. Bakalan tuangin lampu finalnya dulu ya. Tada, ini lampu finalnya. Sekarang aku pengen tuangin yang namanya itu air. Ini dia air. Dan itu diaduk ya. Diaduk perlahan pakai stick juga. Aduk sampai merata. Aku rasa slime activatornya kurang, jadi bakalan aku tambahin. Oke, ini lemnya udah tercampur dengan air ya. Aku pengen coba 1 tetes. Nah, di sini lagi masih percobaan. Wow, jadi loh, clear banget. Oke, kalau gitu berarti instan clear slime-nya bakal menjadi. Sini aku pengen tuangin ya. Nah, di sini udah ada tuh. Ih. Nah, di sini aduknya kayak begitu aja ya. Jangan diaduk pakai spatula, ini bukannya jorok, tapi keharusan, karena kalau pakai spatula itu dia gampang banget kelihatan ini bubble-nya, karena kalau pakai tangan kan kita bisa pelan-pelannya pasti gitu. Itu sampai yang kalian ini udah yakin itu udah ke final texture, kalian bisa angkat itu. Itu kayak diperes-peres gini, pelan-pelan aja, nggak usah terus kayak lagi meres santan gitu ya. Maksudnya cuman asal supaya apa tuh slime activatornya nggak ngikut. Sorry ya, ini agak lama soalnya aku juga nggak banyak baru-baru ini juga buat
kayak begini ya. Oke, udah itu, ini dia clear slime-nya. Udah jadi deh, ini aku gedein ya. Ini bagus banget loh guys. Ini kamu bisa lihat ya. Ini juga stretchy banget. Sorry tadi aku kelepas nih. Stretchy banget. Udah tuh aku suka sih slime-nya. Di instan udah tuh clear banget. Bubble-nya itu benar-benar nggak ada. Udah tuh dia pearl gitu. Metalik sih enggak ya. Oke, ini macam ke satu ya. Sekarang kita pengen buat yang langsung taruh lampu finalnya aja. Ini atau ada, aku kecilin lagi. Oke, terus diaduk-aduknya kayak tadi lagi. Clear banget. Wow, ternyata yang ini lebih bagus lagi. Udah lebih clear lagi. Ini benar-benar kelihatan ya. Dan kayaknya nggak ada bedanya gitu. Oke guys, di sini aku udah buat DC final texture. Bagus banget ya kayaknya. Aku belum nyobain sih gimana teksturnya. Oke, tadi tuh aku barusan drying. Cuman aduk-aduk aja ya. Clear banget. Ini juga instan banget ya guys. Suaranya coba denger dulu dong. Aku nggak tahu suaranya sebenarnya bagus banget atau ya kayak sound biasa gitu. Oke, waktunya sekarang untuk kita dengerin. Ayo kita dengerin ya. Wow, suaranya bagus juga. I like it. Ini juga benar-benar fantastic. Ini gak lengket sama sekali di tangan. Itu holdable banget. Dia tuh clear banget juga tuh ya. Sampai bisa ngeliatin tangan aku dengan jelasnya. Ini bukan editan atau semacamnya. Oke, bahan-bahannya yang
bahkan aku bilangin ada clear glue, ada slime active. Nah, pertama-tama slime active-nya itu dibanjirin. Nah, udah tuh kalian masukin clear glue, udah tuh aduk pelan-pelan, terus jadi deh instant clear slime. Ini bagus banget pokoknya, benar-benar bagus loh guys, kayak plastik juga. Okay guys, thank you for watching my video and bye bye.